November 17 in the year of 1951 is a historic day for Karbi Anglong, for it was on this day 71 years ago that Karbi Anglong and all the different tribes living in Karbi Anglong gathered together in order to commemorate the historic significance of that day. The Karbi Anglong Autonomous Council is making preparations to celebrate the day as Karbi Anglong Day. Come, let us work together to bring greater transformations and glory to Karbi Anglong. Kardom, thank you, namaste. Daku pli ariri pena hoi cheng pon. 17th November is a red letter day for Karbi people and all citizens of Karbi Anglong. Karbi Anglong, as an autonomous district, was born on this day. 71 years since that day, history is still alive. Elders who toiled to clean the council mound narrate their stories. Ni lip ni hang, awne sige thul tang pet bro. Bang paru da so selo yila long popo neng si parong amase ke thul pet ke. Di pu rong ke kim ma hutang ke. Neri tum sang tet bukai sei ha di pu en kore yu ke panap ar pe la pilang pe yu. Council Anglong ke pan la penge hala hat pitar Anglong ke pan council desu pi la penge nil tum ga hem kim lo council member nang dun lo la penge council member lo ni tum siga trok si an si chu an dun long lo Cek leng persat dak po parko si pantai si bupon lok po la marak pon bom. Kim lo maya kon so si bang pelang parot lo kam klemi tu mang ye dak si nang bi pet lo. Tong thek ko pula railway station adong Anglong so sap disiu phisa dak malo council phisa dak malo lokab hem ta dak malo yer khana ta anke dak si pas cebol chom Ke hok ring dok sarapi sarpu non pen an ke ili non tor jo ta so Karbi Anglong. Haro crescer quebra, ho quebra isi, hacen canang chelosi. Hai kunia cikloang, arani kretroksian, celong lolong rie metang. Labang sawa hemi kim ke rong khang pena Karbi richo si ke panam cheng lo. Papan lo la sini litum ke erong pen ane sisi pemase ane sisi panun cholo. The administrative unification of the Karbi people on 17th November 1951 was a historical landmark. Looking back 71 years since, Karbi Anglong has come a long way. Karbi Anglong today is the picture of growth and all-round accomplishment. Haro crescer quebra, ho quebra isi, hacen canang chelosi. Hai kunia cikloang, arani kretroksian, celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Haro crescer quebra, ho quebra isi, hacen canang chelosi. Hai kunia cikloang, arani kretroksian, celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Celong lolong rie metang. Sangkur birta lengjam Karbi ke jogalam tan
Purbirta lengjam Karbi ke jogalam Sing marong cijua charnam Jeng toy jeng ni rawang di purong sopian Jeng toy jeng ni rawang di purong sopian Karbi cingrum cing asengkan Purki mo seng tenenelang Purki mo seng tenenelang Haro cresir quebra o quebra isi Asengkanang jealousy Hai kunia cikloang Arni kretrok sian Cilong lolong rie metang Cilong lolong rie metang Cilong lolong rie metang Mumang kang ting siring cenek lam kisai plin Mumang kang ting siring cenek lam kisai plin Samson korsing la pensar sing Mandet ke ya tirim long ike jogang ring Mandet ke ya tirim long ike jogang ring Adap sampri bang ering Ture karbia sining Ture karbia sining Haro cresir quebra o quebra isi Asengkanang jealousy Hai kunia cikloang Arni kretrok sian Celong lolong rie metang Celong lolong rie metang Celong lolong rie metang Bang nono radoan Kacing rum awaikan Kaya taloni lisem kacing sam Bang nono radoan Kacing rum awaikan Kau teloni lisem kacing sam Keng kamang di dam nang cing tura pedapan Keng kamang di dam nang cing tura pedapan Citura klem pacun ponang Hampang peklar vegji chenam Hampang peklar vegji chenam Under the forward-looking leadership of Dr. Tuliram Ronghang, the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, development has attained a new meaning. That is, speedy and inclusive. We have made significant achievements so far, but creating infrastructure is a continuous challenge. We are committed to continue our efforts. Keng kamang di dam nang cing tura pedapan Keng kamang di dam nang cing tura pedapan Citura klem pacun ponang Hampang peklar vegji chenam Hampang peklar vegji chenam Hai kuni kretroksi Ninkan pharu kresir kera ninkan poker arnike Iltima porque molo Kalaso arni afan RDPC Karbi Anglong Autonomous Council hinpe Karbi Anglong de mate Karbi Anglong arani upamansi puthot laso phurkimo kapangjang jiafan jisik ponbomlo laso arni ke ninkan toxikarai si aprang Karbi lapen khai krehini ka chingrum arani lo lasi wang ikpet non Karbi Anglong amumang Aphan keng kam isiwet pen kapaprang atuar le humri lonang kardom kurang tu. Tor non so karbedo an kai kerenga lo tisilo nang. Tor non so karbedo an kai kerenga lo tisilo
ร้องคังจินทองโดนี่ลิบลุ่มบาจง